Phyna no gree rest for this matter o, my people. Phyna don call out Davido again o. Make I say again, or make I say Phyna dey call out Davido steady steady. Even now, she don even do live video on top of this matter. Hey guys, make una first watch the video. I'm getting, e no suppose, because normal bros don by mistake like something where they for me. Yes, na bros. Him don by mistake like am. So tey him tell me say, oh, this thing like this na mistake o. But inside there, cause he say make throw small pepper inside. I don't know you. Fine. Me no, I no even expect say you go know me. But you saying that to me, I felt bleed. I felt so inhuman. I felt so inhuman. Why? Because even the throw wey bros like, na long something, na like four line, and na my name Phyna dey am. Bros say he no know me, but bros like the Phyna thing. Na Phyna name dey, but bros like am. But yes, bros say he na mistake. I accept na mistake. But that he no know me, so he can't get how he do me. My people, no be small thing o. Phyna dey worry o. Phyna no gree rest o. Phyna talk say people don dey enter him DM. Dem dey threaten am, say dem wan kpai am. We no know whether the people dem be all this fan o, abi dem be silly fan, I no know. So guys, people now don dey talk different thing on top of this matter. They talk say make Phyna rest. Say no be must say Davido must know am. Hey guys, my people, my people, no be small thing o. As people wan dey draw different comments, dey draw different comments for the comment section on top of this matter o. Make una hear wetin Phyna talk. E come talk say, I like the text from the life. Mind held, case closed. I made the unavailable available. Na Davido dey talk about so. She say she make the unavailable, which is Davido. Davido dey always talk say, I'm unavailable. He say he don make am available. Hey, my people, my people. No be small thing o. People dey talk say they no blame Phyna. Say na because of say Davido give am attention. Say you can never see Wizkid, Burna Boy dey gbasgbos BBN housemates like that. Hey, na wa, na wa, na wa, na wa, na wa. So my people, as Phyna come do this live video, for that video, una hear when he come talk say, hey oh, this thing wey Davido talk say oh, say she felt bullied. Hey, hey, hey. Na so journalist Kemi come jump on top of the matter o. Una know say journalist Kemi, she and Davido, dem no dey pass one road. Make una see the write-up wey journalist Kemi drop. Na so journalist Kemi come drop Davido photo and this im pendant wey e be frog face so. Make una hear wetin she write. She come talk say, nobody can bully an elephant, definitely not a frog. Na see am, she come put emoji of frog. Na see am. Hey! So who journalist Kemi now dey call elephant? Eh? Na Phyna na journalist Kemi dey call elephant. So Davido na frog. Hey! Una see the pepper wey this woman dey put so. The pepper wey this woman dey put so. Ah, na wow. Well, I'm not surprised. Anything wey go bring Davido down, na there you dey see this woman. Tomorrow she go come out, she go come give one kind advice wey I no understand. Eh oh, Davido, no show your mansion, no show this one. I know say we hear say Davido allegedly bought mansion for Chioma. Whether na true, whether na lie, me, I don't know. Na wetin they talk for USA. They say na push gift, although na bag na we see wey today no posted wey e talk say na be push gift. So my people, una know as e be, people must always drop different video. Make we leave that part. So na so this journalist Kemi come out, come talk say make Davido, make e no show that thing, that mansion, the address or whatever. She come give one kind advice as if say she really care for Davido. But anytime somebody come out, come gbasgbos Davido, this journalist Kemi go jump on top of the matter, e go jump, e go put pepper and salt on top of it. I don't understand this woman. I don't just understand this woman. Hey! He say nobody can bully an elephant, definitely not a frog. So na Davido now come be frog because he get pendant of frog. Na be the pendant for the diamond chain wey he get. Na wow. This woman can never, never change. She can never, never change. Well, at this point, I just feel say make this Phyna, make she rest for this matter. Yes, make she rest. I know say she don still use now. She don still use the opportunity to see whether na cash out or make name or People don still use am know her the more. Yes, make she just rest for this matter. Ehen, make she rest. Since the person wey she dey talk to, the person no dey reply. I don't know whether Davido no dey reply am publicly. Davido dey go her DM. Maybe the same people dey go her DM, go dey reply this Phyna o. Because she say her DM now dey hot. Who come dey give am hot hot? Make una no forget say when somebody for America, I mean one show promoter, talk say he no know Davido. Davido come see she, according to Davido, na him use the man talk, and he say he send the armies make dem go the girl page, make dem go give am woto woto. After dem don give the girl woto woto finish, na the girl run back again, come talk say, "Ha, I know you." Una remember that video? So if una see am, una see am say this matter sef, truth dey. Like wetin I dey try to talk be say the matter, if una talk say e vex her, e really vex her, because nobody wey that thing no go vex. Na something like downgrade. So Davido feel it for body when dem tell am say dem no know am, and he feel say this person suppose know am. So na the same way Phyna still dey feel. So people should understand, because Davido sef don still wear the shoe, he know how he be. Ehen. But I just feel say at this point, make Phyna just rest. As far as say some people still support am, the likes of Tasha, some people still support her. Make she just leave everything, make everything just go down. Some people dey talk say no, no, na people must always come out come defend Davido. Dem talk say wetin make Davido talk am like that be say he no really know Phyna, say that na period na him pikin kpai, I mean Davido pikin kpai last year. Na when Phyna win, say he no really know Phyna. Some dey talk say, I don't know you when he talk, he dey try to talk say, ah, he no know you enough to hate you. Different different things just dey comot for different, and people come dey give excuse for Davido. I just feel say if Davido really wan apologize sincerely to this girl, there's a way he go put am, no be the way he put am. But at this point, make everything just go down, make Phyna just rest for the matter. Na wetin I just feel for the matter. So guys, I don't know how una feel o. Channel Kemi now wan come put pepper and salt. You wan put pepper and salt on top of the matter, make dem dey gbas gbos, make everywhere scatter. Una know say na that one I dey give her joy. So guys, I don't know how una feel for the matter. For me o, the only advice I will give Phyna right now is that rest for the matter. As far as some people still come and still talk say they love you, they show you love. Tasha, some people for the comment section still show you love. Everybody no fit show you love finish, because now you know the person wey you dey gbas gbos with, na person wey be say get large fan base. People must always support am. Ehen, just rest. You don hear your view, people still support you. So leave the matter, make everything just go down like that. Na wetin I just feel. So guys, you can drop your opinion at the comment section, how you also feel. Till I come your way again next time, please remain blessed and bye bye for now.